Саккуна кашни ҫыннӑн ҫирӗп пӑхӑнмалла, ҫавӑнпа та унӑн улшӑнӑвӗсемпе ҫӗнӗлӗхсене кашнин сӑнаса йӗрлесе тӑмалла. Ҫак кунсенче вӑя кӗнӗ ҫӗнӗлӗхсем пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Раштавӑн 2-мӗшӗ тӗлне Раҫҫейре пурӑнакансем 2018-мӗш ҫулшӑн налук тӳлесе татмалла пулнӑ. Ҫак йӗркене пӑхӑнман ҫынсен пени хушӑнса пырӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кӑларакан продукцисене, пушмака тата табак хатӗрӗсене ятарлӑ маркӑпа паллӑ тумалли йышӑну тухнӑччӗ. Ҫак уйӑхран вӗсен шучӗ ӳснӗ. Халӗ усламҫӑсен сӑранран тунӑ тата ҫиелти тумтире, фотокамерӑна, автошинӑна, парфюмерпа вырӑн сармалли хатӗрсене ятарлӑ кодпа паллӑ тумалла. Кӑна лавккасенче сутакан ултавлӑ тавар шутне чакарас тӗллевпе пурнӑҫланӑ. Маркӑллӑ япаласене кашни ҫын тӳрӗ паллӑ хушӑм урлӑ сӑнаса тӑма кирлӗ информацие пӗлме пултарать. Раштав уйӑхӗнчен ҫавӑн пекех наркотиксемпе психикӑллӑ хатӗрсен шутне кӗрекен таварсен йышӗ ҫӗнелнӗ. Вӑл минретекен япаласене сутакансене тупма пулӑшӗ. Ҫак хатӗрсене эмелпе пӗрле паракан рецептпа тата палӑртнӑ калӑпӑш чухлӗ ҫеҫ парӗҫ. Вӗренӳ тытӑмӗнче те ҫӗнӗлӗх кӗртме палӑртнӑ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн патшалӑх правительствин вӗренӳ стандартне улӑштармалла. Медицина университетне бюджет шучӗпе вӗренсе пӗтерекенсене районсемпе патшалӑх медицина учрежденийӗсенче ӗҫлеме уйӑрӗҫ. Ҫакӑ ялсенчи сыватмӑшсене специалистсемпе тивӗҫтерме май парӗ.